kha vhutshilo you need to think. You need to have a dream. Arali vhone vha sa vha na muloro kha vhutshilo a vha nga iti tshithu. A ri ḓo ri ameni roṱhe. Zwino vha zwenezwo zwine vhone vha humbula. A vha zwine muthu a humbula nga ha vhone. You are what you think. Ri khou pfa ro blessea ṋamusi nga ano madekwana to have a function like this one. Hezwi zwi to amba muhumbulo fhedzi. Zwi amba muhumbulo wa muthu ende kha vha ri ndi vha vhudza uri vha sa humbula a vha nga iti tshithu. Trademark iwe muṋe u to ḓiitela. Vhone muṋe trademark vha to ḓiitela nga u humbula. Rofhiwa u na trademark yawe. Ndi ngazwo ṋamusi ro kuvhangana nga ano madekwana. Haleluya. Nṋe ndi khou nyanga u vha vhudza uri you are what you think. Vhone vha sa humbula and you put your thoughts into action, you'll never do anything in life. When I motivate people ndi a vha vhudza uri vhengeleni hu na swigiri i si na dzina na tie i si na dzina. Vhone muṋe dzina vha to ḓiitela. Kha vha vhudze neighbor vha ri dzina u to ḓiitela muzwala. Vhone muṋe dzina vha to ita mini? A vha itelwi nga muṅwe. Zwino you are what you think. Vha sa humbula a vha nga iti tshithu, a vha nga bveledzi tshithu and vha ḓo ri vhathu vha vha vhenga. A ri ḓo ri amen roṱhe. Zwino ro kuvhangana hafha nga nṱhani ha muloro wa muṅwe, ende muloro khoyu ri khou vhona. It start in your mind, you put it into action and you speak positive about yourself. In conclusion, love yourself, have self-confidence and believe in yourself. Arali hu na tshithu tshine nṋe nda tshi ita vhutshiloni hanga, it's to believe in myself. A thi na ndavha uri muṅwe wa mbilivana, I believe in myself. I have self confidence. Vhone kha vha vhe na self confidence. Vhone kha vha ḓifune, vha vhe na ndavha na vhone muṋe, muṅwe a sathu vha na ndavha navho. Kha vha ḓo vhanda zwanḓa nga ano madekwana. Love yourself. Take care of yourself. Believe in yourself. Vha khou lindela u believwa nga nnyi? Kha vha ḓivhandele zwanḓa vhone muṋe. You must appreciate yourself. You must talk good about yourself. Then people will also do the same. Vhone vha ḓibora na vhathu vha ḓo ḓibora. Vhone vha ḓinyadza na vhathu vha ḓo ita mini? Vha ḓo ḓinyadza. Vhathu vha dzhia zwenezwo zwine vhone vha khou ita zwone. Believe in yourself. You are what you think. Kha ri bonye maṱo ashu. Baba, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo, ri khou kumedzela mushumo hoyu Mudzimu wa maanḓa wa vhana vhavho, ri khou livhuwa uri ndi muhumbulo hoyu, ndi muloro. Mudzimu vhone vho zwi amba vha ri lutendo lu si na mushumo lwo fa. Ri khou livhuwa holu lutendo lune lwa na mushumo, zwa humbuliwa, zwa ambiwa, zwa vha hone, zwa bvelela. Ri khou kumedzela Yehova this wonderful service unto thy hands in the mighty name of Jesus. Amen. Kha ri ḓo vhandela Mudzimu zwanḓa. Ri khou dzhia mushumo uyu ra u vula officially in the name of Jesus. Hallelujah. Vhone kha vha vhandele Mudzimu zwanḓa vho tou ima vho ṱanganedzwa lwa tshiofisi kha vha ḓiphine ri khou nyaga u vhona vha khou tshina ri khou nyaga u vhona vha khou dentsa ri khou nyaga u vhona vha khou worshipa ri khou nyaga u vhona talente dzi tshi khou bvela khagala a ri ḓo vhandela mudzimu zwanḓa roṱhe thank you so much Hallelujah. Hallelujah. Eh eh muḓinḓa wa Mudzimu eh vhafunzi vho Makhavhu ri khou livhuwesa nga maanḓa tshifhinga mara ndi no vha vhona vho ambara thai heyi yavho ya ḓuvha ḽa ṋamusi eh, i kha i kha iṅwe level ai i kha iṅwe level a ri ḓo vha rwela zwanḓa vhafunzi mani muḓinḓa wa Mudzimu a re na vhudele nga maanḓa eh eh hai ri khou livhuwa so vhathu vhashu nṋe ndi pfhi ri naye murwa Mudzimu wa tshikovha eh ri ḓo a ri roṱhe hafha Zwa zwino ri khou renda na u khoḓa Mudzimu. Ndi ḓo vha ndi tshi khoḓa uri, eh, hei vhafunzi, u vha mufunzi zwi a ḓifha. U vha mufunzi zwi a ḓifha. Ende hu na hu na tshifhinga tshithihi tshine nda funesa nga maanḓa vhafunzi. Ndi ha musi vha vhona u ya kerekeni zwithu zwi a konadzea ende na dzimbingano dzi a thoma kerekeni. Wa wana wo tou dzula hanefho tsini wo dzula tsini na crush yau vha khou zwi vhona hezwi wo dzula tsini na crush yau vhafunzi vha mbo ḓi ri tell your neighbor that neighbor i love you so much nga hetsho tshifhinga wo dzula tsini na crush yau zwa mbo ḓi ya phanḓa vhafunzi nda pfa vhafunzi vha tshi ri hug the person next to you oh what an opportunity ri khou livhuwesa nga maanḓa so ladies and gentlemen are you ready for thabelo Vhubvaḓuvha na vhukovhela hu vhusa maanḓa a Yesu. Hallelujah. Okay, from 5, 4, 3, 2, 1. Give it up for Thabelo. Vho ṱavhanyedza. Khaladzi yanga nandi. U khou tou vha na in the bone. Ri khou livhuwa. Ai, take us through, my sister. Ah, ndi yone key, ah, ndi yone. Ndi yone. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. He is a good God. Ndi Mudzimu wavhuḓi. You know, u imba kha mushumo wo raliho ndi zwithu zwi no amba zwinzhisa ngauri zwi amba na nyaluwo. So nṋe ri khou ri zwezwi zwi no khou thoma, Mudzimu kha vha zwi andise, vha zwi andise, vha zwi andise, zwi hule zwi ye na kule, ngauri zwi a konadzea kani. Nṋe ndi khou ri vha ḓo vha nda zwanḓa zwinzhi vhone. Kha ri mugonyisele Yesu dzithendo, kha ri mugonyisele Yesu dzithendo, kha ri mugonyisele, ri mugonyisele, ri mugonyisele Yesu, kha ri mugonyisele Yesu, kha ri mugonyisele Yesu dzithendo, kha ri mugonyisele Yesu dzithendo, kha ri mugonyisele Yesu dzithendo, kha ri mugonyisele, yeah, kha ri mugonyisele dzoṱhe dzithendo. Gonyisele Yesu dzithendo, Kha ri mugonyisele Yesu Imbacione. Vha tea u tou ima vha pika ngauri pfhi ḽa mudzimu ri ḽi ri lutendo ndi u pika zwi sathu vhonwa ndi u fulufhela zwe zwa lindelwa zwi amba uri hezwi zwine vhone vha khou tenda uri zwi ḓo vha hone vha khou zwi fulufhela zwi sathu swika so hu na dziṅwe nyimbo dzine dzi khou tou vha ṱoḓa uri vha ri murena ndo ima henefha thinga dzingine ndo ima henefha thinga dzingine ndo ima ndo ima murena thinga dzingine ndo ima ndo ima murena thinga dzingine ndo ima henefha Jehova thinga dzingine vhudza ri bva kule nga maanḓa. A ri ḓo mu rwela zwanḓa o muthu mani. Nṋe be ndi khou ri energy i ḓo vha i siho. Ei, mara ndi khou tou ipfa uri energy yoṱhe i tou vha hone yoṱhe. Energy yoṱhe. Thabelo. I didn't believe. Ndi ri ngavhe hu tshi khou itwa nthu a nga nthusa ṱhamusi kha kha kande henefho o fara a imba luimba soko avumile ukuthi siphumelele avumile ukuthi siphumelele avumile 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 avumile. Hayi, oh, avumile avumile. Haleluya. Ri khou livhuwesa nga maanḓa. Hu khou ḓifha hafha fhethu, ndi khou tou zwi pfa. Ende uri u ḓifhesa hafha fhethu zwi kha riṋe, a huna vhaṅwe vhathu, vhaṅwe vhathu ndi riṋe hanefha. Na vho Shakes vha khou tshina luṅwe nga maanḓa, dzi khou vhuyesa nga maanḓa, zwavhuḓisa nga maanḓa. A ni ḓo mu vhona, vhaṅwe thi a vha khou tenda uri Shakes u hone, ni ḓo mu vhona. It's a matter of time. Ri khou livhuwa. Ladies and gentlemen, are you ready to welcome Lugati? Ai, a thi ni pfi. Ndi Kerry, are you ready? Habe ndi muthu wa fhano Maungani nga vhuhadzi. Are you ready for Lugati? Okay, ladies and gentlemen, put your hands together as we welcome Luga. Kezo. Amen. Hallelujah. Amen. Ndi a vha lumelisa dzina ḽa mutshidzi wanga ne vha Yesu Kristo. Amen. Nda tshi ḓo humbela ri takuwe nga milenzhe yashu ri tshi kha ḓi losha Mudzimu. Reign, Jesus, reign. Reign, Jesus, reign. livhuwesa nga maanḓa. We are here to worship the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yo, so ladies and gentlemen, in our midst, I'm told that we've got a minister in singing. Minister Hold Each Other, Minister Faranani. So, are you ready for Minister Faranani? Kebo, Arfaran, Arfaran, Rofaran, da. Hallelujah. Kha ri ime nga milenzhe yashu. Kha ri ime nga milenzhe yashu. Hallelujah. In the house of God. Ri khou losha Mudzimu. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Ethi indaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakatheni. Ethi indaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakatheni. Ethi indaba ayipheleli, iphelele, hayibo. Ethi indaba ayipheleli, iphelele, asiye, iphelela, iphelela, iphelele, asiye, hayibo. Iphelele, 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 asiye, asiye. Ey, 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 asiye. Asiye. Ey, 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 iphelele, iphelele, iphelele. Asiye. Wasula, sula. I can't hear you. I say, hey, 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 hey. I can't hear you. What? What? Ihi. Hallelujah. Ya, iya, vho Mr. Farana vho vho ri fara. Vho vho ri fara zwa serious. Ri khou livhuwesa nga maanḓa vhathu vhashu. Ei. Ndi ri ra ḓifhelwa ngo rali heneyi energy ndi yone nda khou ṱoḓa yone. Ya, vha ḓo zwi pfa. Ndi ri, no, na phepho vha nga si vhe vha i pfa. Na phepho, ndi ri u murenani na phepho a vha i pfa. Hallelujah. Ri khou livhuwesa nga maanḓa. Ladies and gentlemen, kha vha ḓo ri ndi dzhie tshi tshifhinga i ndi ṱanganedze minister. Hey, dzi minister dzo ḓala. Minister dzo ḓala. Hallelujah. So I'm going to be welcoming Minister Thendo. Kebo minister. Vha khou gonya stepisi. Nda. Vha tshi ri zwo fhela, ha vhonala tshedzi, dza vulea dzikhoro dza ḽiṱaḓulu. Vhaṅwe vha tshi ro vha ro raithiwa ofo, vha tshi ri zwo fhela, ha vhonala tshedzi, dza vulea dzikhoro, dza vulea dzikhoro. Bebethi kuphelile, kwavela ukukhanya, avuleka amasango, avuleka amasango asezulwini. Vha tshi ri zwo fhela, vha tshi ri zwo fhela, dza vulea dzikhoro, dza vulea dzikhoro. Hey, ḽa balangana. Ho dzhena tshedza, swiswi ḽa balangana. Ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza. Ho dzhena tshedza, zwo mpfaraho zwa balangana. Ho dzhena tshedza, zwo balangana, zwo balangana, zwo balangana, zwo balangana. Eh, ho dzhena tshedza, ḽo balangana. Ho dzhena tshedza, ḽo balangana. Ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza. Vhanani vhanga, ho dzhena tshedza. Mushumoni wanga, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza. Muṱani wanga, ḽo balangana. Ho dzhena tshedza, ḽo balangana. Ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza. Ro vha ro raithiwa ofo, ha dzhena tshedza, swiswi ḽa balangana. Hu tshi pfi a ri nga bveleli, ha dzhena tshedza, swiswi ḽa balangana. Ha pfi a ri nga maliwi, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza. Ro vha ro nyadzea, ho dzhena tshedza. Hu tshi pfi a ri nga bveleli, ho dzhena tshedza. Ho ya vhandala vhasayane, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza, ho dzhena tshedza. Ngauri yanga ude henzhela langa vhonela. A ri vhonetshelwi nga mashango ngori vha tshi vhona ri tshi bvelela vha ḓo shavha. Iwe Yesu wanga, nḓila yanga ro imisa na zwanḓa. Henzhela nga vhone. Vha nga to mu vhudze vese fhedzi vha ri Yesu wanga. Kha ri imbe sa tshivhidzo. Hu nḓila yanga ndi Denzhela ngave inamayana ya masaya. Denzhela ngavone iwe Yesu wangaye. Khonani dzi tshi shavha u Yesu wanga, mashaka sa tsha wanala. Udenje, udenjelanga, udenjelanga. Ṋamusi ndi to amba ngoho phanḓa ha Mudzimu. My sister, you ministered to me. You ministered to me. Keep it up. Keep it up. Hezwi zwithu zwavhuḓisa hezwi. Hallelujah. Ri ndi khou vha pfa muya mukhethwa vha hone hafha zwino. Hallelujah. The worshipers we need. Hallelujah. To God be the glory. A ri ḓo mu rwela zwanḓa thendo vhathu vhashu. Wow. Ri khou livhuwesa nga maanḓa. So ladies and gentlemen, ndo vhona u gai Rudzi? Rudzani D. Are you ready for Rudzani D? Are you ready for Rudzani D? Ah, u gai? Ah. Ḓani ngeno muṱhannga wa safari. Ah, nda ḓo mangala safari ya bala. A muṱhannga wa fanelwa nga safari kha vhaimbi vhoṱhe vha South Africa vhana vhashu. Ḓani vhone ni ri muṱhamenga ndo ni ṱuvha badi. Ḓani ri blessa ṱhamenga. Ni khou fanelwa nga maanḓa. Tonga na ni khou tshata. Naho vha nga amba vha ri Yesu ao a ri nga litshi riṋe hu Murena. Naho vha nga amba vha ri Yesu ao a ri nga litshi riṋe hu Murena. Ri naho vha ri Yesu Yesu wanga uyatshila vhatshita milango ya tuta vhatshitapela uyatsengela ndwani ndilelwa ngaye Yehova wanga uyatshila ndikata milango ḓo tuta akasela u ḓo tsengela. Rochisiwa nga mure, rochisiwa nga mure, riri amen amen. Riri amen, riri amen, rinero tshisiwa nga murena. Jehova wontakaza ngase wangitela urenda sina la uYehova Sonaka, urenda sonaka, Yehova sonaka, urenda sonaka, Yehova sonaka. Yehova wontakaza ngase wangitela. urosha sina au Yehova Sonaka, urenda sina Yehova sonaka, upaka sina Yehova sonaka. Yehova wontakaza ngase wangitela. urosha sina la Yehova Sonaka, urenda sonaka, Yehova sonaka. urosha Yehova zote zonaka sinena bana zote zonaka zewanyitezo zote zonaka zeitwangaiwe murena zote zonaka misimo yabo yonaka zote zonaka misimo yabo yonaka zote zonaka zonakela zote zonaka misimo yabo yonaka itshilisi na tshilisi Yehova soula tshilisi soula Yehova wontaka base wangitela soula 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 tshilisi soula tshilisi soula tshilisi soula tshilisi soula tshilisi soula Yehova Soula, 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 tshilisi, soula, tshilisi, soula, tshilisi, soula, tshilisi, soula, tshilisi, soula, Yehova. Tshilisi, soula, tshilisi, soula, tshilisi, soula, tshilisi, soula, tshilisi, soula. Ya. Ya, ndi ri heḽi ḽiṱhireke ḽi tshi khou lila nga hafha ndi khou sokou pfa bazi nga hafha i khou sokou du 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 dum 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 du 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 dum dum du dum dum. A vha ḓo ndi to 1 2 3 vha pfe bazi. Hai. A tho ngo ipfa zwavhuḓi. A 1 a 2 a 3 we go. Wow. Give it up for the band. Wow. Ya ni khou lidza zwavhuḓi nga maanḓa vhathu vhaṱhanga vha ni khou lidza zwavhuḓisa nga maanḓa ri khou livhuwa na na backing yashu vhathu vho vha khou imba zwavhuḓisa nga maanḓa. Ndi Ndi zwavhuḓi, ndi ri zwi a takadza ri khou vhona vhathu vhaswa vha tshi khou bvelela, vha tshi khou bvumela. Ndi zwavhuḓisa nga maanḓa, ende a ri zwi ṱuṱuwedze nga dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Ni khou imba zwavhuḓi nga maanḓa vhananga. Keep it up. Thank you so much. Ri khou livhuwesa nga maanḓa vhathu vhashu. In our midst, I think so that the message can be conveyed extremely well, I'm told that we do have a minister all the way from ECG International. Hallelujah. I am saying all the way from, hey, it's not even South Africa. I cannot say it is from Zimbabwe, nor Swaziland, but it's coming very, very far. He landed this morning. Yes, he landed this morning. So, ladies and gentlemen, Apostle, sometimes it might be difficult to pronounce the surname. And please, man of God, pardon me. Right? So, seems to be the surname is Apostle Njekwe. Did I pronounce it well? Apostle Njekwe. Ladies and gentlemen, put your hands together for Apostolic Njekwe as we welcome him. Can you join me, man of God? Come this side. Come this side. Wow. Man of God. Wow. Let's appreciate him. Let's appreciate him. Let's appreciate him. You mind to greet the congregation? You mind to greet the congregation? You don't mind? Shalom, shalom. Glory be to God. Well, it's amazing to be in this place, and I wish I was here early. And I'm so blessed, and I wish this will continue. And I can't wait to come back again. No regret. Thank you. God bless you. So, however, someone has just whispered to me to say that you've got, like, is it a gift or an offering towards the event? I don't know, maybe, but I am told that it seems like you do have something that you wanted to offer before you vamoose. So I don't know if it's appropriate, or you have maybe organized with the organizers. Maybe you can, because sometimes the man of God might be like, no, I don't want to give 30,000 rand just here in front of everyone, but maybe I'll approach the organizers and then hand whatever that I want to hand. I don't know, how do you want to do it, man of God? Okay, well, thank you so much. I have my children who are here. The one on the middle, just quickly come. She's from my branch, she's from my church, and I think a number of them are here. It's here, they're here from ECG. So I just came to support, and most of the artists, they do come on my birthday, and they do come to support me. I don't know where he is. Yes, he comes on my birthday, and some others. So I said, I can't miss. I have to come and support. And I'm just here to leave. I'll just give 1,000 for the contribution, just for the event. Thank you. Thank you so much. I'll take off that 1,000 rand in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. And then I believe that V-Beats, please furnish him with my account number at the back so that he can hoy that 1,000 rands. Hallelujah. Yeah. Hey, sometimes when you are being an MC and you went to school, something which is very good. Hey, hallelujah. And we encourage the ministers to go to school. Joke aside, music industry is very cruel. And ba ḓo humbula unga vho laṱiwa. Entertainment industry in general, it's so cruel. Have security. Go to school. Go to Vua College. Vha ite zwiṅwe zwithu tshikoloni. Go to T, is it TV? E T hanefha fha, Makwarela. Go to University of Venda. If you are doing grade 12, this is not a joke. Music industry is extremely cruel. If you do not have something as a security, then you are in each one of you to go to school or start a business because you'll end up blaming vhafunzi uri a vha khou ni sapota. Vha sapote ini, vha sapote na muṱa waṋu na mini zwoṱhe. It's very wrong. Have security in Jesus' mighty name. Some of the artists vhane you look up to, they are doing serious businesses. But ni soko vhona maybe ni khou vha vhona each and every week. They are busy. Vha khou shuma. It's high time that we have something. Ri ye tshikoloni, ri funzee, kana ri create zwiṅwe zwithu, kana ri ite business. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Ri khou livhuwesa nga maanḓa. Thi ḓivhi to nga ri dzi minister dzi tshe dzo ḓalesa nga maanḓa fhethu. Dzi minister dzo ḓala. Mara a funa ndi khou tou ri bvanyana energy nyana. Shakes. Hu tou ita. Are you ready for shakes? Ai, mavhana washu. Are you ready for shakes? He manyaga, kha ḓo ḓisa founu yanga. A thi khou amba ro fhiwa. Ei, nga pfi, ndi khou thoma u dalela. Nga pfi, nga pfi ndi khou dalela. Hai, ndi khou amba vho manyaga nga hafha. Wa murathu nga hafha, ndi khou livhuwesa nga maanḓa. Thank you so much, my brother. Let me maybe adhere to the program itself. Oh, okay. We've got, this time around, it's not minister, but Miss Khanyisa. Are you ready for Miss Khanyisa? Ladies and gentlemen, a ri vha ṱanganedze vho Miss Khanyisa. A si Misisi, it's Miss Khanyisa. Give it up for Miss Khanyisa. Hallelujah. Agonya, agonya, ago. Yes, thank you so much. Hashanduki, ha Hu khou worshipiwa hafha fhethu. Hallelujah. Hu khou worshipiwa. Ndi nga nḓila ya vha khou worshipa ngayo, o to ita uri na muḓinḓa wa Mudzimu vha ṋambe vha to gidima vha bve hangei kha ḽa Tshilungoma ngo gidima. Muḓinḓa wa Mudzimu wo swika, vhafunzi vhanga, all the way from Higher Grace International. Khotsi anga na miyanga hafhaḽa ho swikiwa. Ndi muḓinḓa wa Mudzimu vho nṋe Mauluma, kha ri ḓo vha rwela zwanḓa. Ya hai kana to pfi ndi khou tshimbidza mushumo ICC Durban, nda vha vhona vha hone, there's no way ndi si vha appreciate ngori mishumo yavho ndi ya vhuḓisa nga maanḓa, ende ri khou livhuwesa nga maanḓa in the mighty name of Jesus Christ. And zwa zwino vho swika at the right time. We've got the energetic longest man in the world. Ladies and gentlemen, put your hands together as we welcome Shakes. Shakes! Give it up for Shakes! Kabo. Shakes. Hano maḓuvha ndi khou vhona kubege uku always uri hei tshelede ndi mini tshelede. Ya zwino Shakes, vhafunzi vho Makhabo, Shakes was my pupil. Ee, ndo mu funza Shakes. A joka sa thingo ni funza kani? Ndi zwone. Thingo rwa, thingo rwa nga mboma. Ndi zwone. No rwa nga mboma. Nda ri Shakes, nda ri mboma shwa. Zwino ke zwino ndo vha ṅwana ṅwana Shakes. Thank you so much. You welcome, my brother. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready? Ndi khou takala. Ndi khou vhona vhathu vho takalaho vha zwone kani. Ndi khou vhona mufunzi wanga nahone ndi khou tou vhona vhokhotsi anga hafha. Zwi a ntakadza, a zwone kani. Ri ready no tshina zwone kani. Be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship Him. I say, oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted above. I say, oh, be And worship. I say, oh, glorious. We praise it. We lay, we lay, we lay and worship. I say, oh, glorious. We praise it. We lay, we lay, we lay, we lay our crown. I say, oh, Hallelujah. tshi sedza musi vha tshi zwe vha itela ri a si Give it up for Kabobo. Shakes Mbedzi. Yeah. Hey, ndi khou tou shavha u to amba vhafunzi eh, vho Makhavho ngori ndi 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 hafha phanḓa ha Mudzimu. Ndi ri zwavhuḓi nda tshi nga ḓi ita uri ṱhamusi mara vha mpfarele ndi nga si to zwi amba uri ṱhamusi upfhi dynamite comes in small packages. A ndi nga si zwi ambe a si small package. A ndi nga si zwi ambe. Hallelujah. Ndi khou livhuwesa nga maanḓa. Hes gama iḓa iḓani ngei iḓa iḓani ngo ṱavhanya. Nṋe ndi believer kha eh, ndo soko vhona poster nyana eh, ndi khou ḓo vhidza muṅwe muthu nyana ndi soko vhidza muṅwe a ri ḓo mu rwela zwanḓa o ambara zwavhuḓi nga maanḓa funa nga maanḓa vhathu nga vhudele ya zwiḽa zwa October zwi kha ḓi vha hone zwi khou tou tshimbilisana ḓa ni to ambani na vhathu khevha ndi khou vhona no ḓa na sapota vhaṅwe na ini vho ri tea uri ri ni fhe platform ni to vha in, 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 in 2 minutes zwi amba zwori you are just trying to introduce the show to some of them vhene vha vhori a vha zwi ḓivhi vha khou kona u zwi pfesesa in 2 minutes vha to mpha ṱhamusi ku reason ya uri ndi ngani ṱhamusi muṅwe muthu a tshi nyaga ndi khou tamba kha ku voice nyana hanefho uri ndi ngani ṱhamusi vho ri ḓe ri ri vha celebrate ri ni fhe vho platform I guess vho ani mind vho ṅwana miyanga hu khou itea mini Okay khumbelo amba ndo farelwa C sharp haleluya haleluya nga dzi 16 dza October hangeini Tsianda Full Gospel ndi na event ndi second annual show ro thoma last year so this year i kha ḓi vha hone nga dzi 16 dza October thikhithi ndi 100 randa fhedzi 150 randa getheni VIP ndi 250 and vha na dzimbudziso ndi a zwi ḓivha phindulo ndi ee zwiḽiwa zwi hone kha VIP hu ḓo ḽiwa nga maanḓa vhaimbi vha hone ende vho ḓala nga maanḓa ri na vhaimbi vho no nga vho Good of Praise ri na vhaimbi vho no nga vho Anointed Patu vho Vhuḓi Madavha na Baba vho Rofhiwa Manyaga vha ḓo vha vha hone amen so vha no ṱoḓa thikhithi dzi hone. Ndi to tou kwamiwa fhedzi vha nṱoḓa kha zwileludzi zwa vhudavhidzani ndi a wanala. Thi ḓivhi uri ndi ambe namba founu na 079 636 7345 079 636 7345. Zwinzhi Facebook ndi hone ndi siga mapfunzo ngoralo ngoralo. I'm sure sala 1 minute. Okay. He murena ra ri pfa thapelo yanga. Ha murena ra ri pfa thapelo yanga. Uri soke uri. He murena, he murena. Hallelujah. Akolibwesa nga maanḓa. Hei, ni a nthathisa mushumo. Ni a zwo ri why na Esgam. Ni a zwo why na ni khou imba ngo ralo. Hei sound i khou ḓifha nga maanḓa. A u tsei hafha stage. Ndi V beats u to ralo. Ende ni muthole u vha u khou shuma henei ngei ngei ḽia ḓuvha ni badele zwithu zwi tshimbile ngo ṱavhanya. Hallelujah. Ri hafha hei sound i khou ḓifha luṅwe hafha hone hafha hafha. That's why vhathu vha si khou ṱoḓa u tsa, u khou ḓifha nga maanḓa. Fhethu ni a vha na muya mukhethwa zwithu zwi a tshimbila. Hallelujah. Khou livhuwesa nga maanḓa. Ri khou namba ra tou ya thwi hanefha maungani. A huna huṅwe. Are you ready for muḓodzwa wa Mudzimu? Ladies and gentlemen, put your hands together. Let's welcome muḓodzwa. Hallelujah. Hallelujah. Nda ndo zwi funa u thoma ra to livhuwa vhathu ndi na vhathu kana vhe ra vha ri tshi khou shuma roṱhe. If ni tshi nga ṱavhanya ri sathu dzhia tshifhinga, Thendo, Tenda, just come so people can see the people behind this wonderful work. Yeah, on behalf of all of us, we would like to say thank you very much. Ri khou livhuwa support, Bishop ro livhuwa vho ri ṋea platform heinoni. Kereke dzoṱhe dze ra dzi invite na vhathu vhoṱhe vhe ra vha ramba nga dzi social media, ndi sa hangwi khotsi anga Apostle Nemauluma, ro livhuwa nga maanḓa. I'm grateful. We are grateful actually. Ro livhuwa makhulu washu vha hone hafha. Ri khou livhuwa. Yeah, but nonetheless ri khou livhuwa vhathu vhoṱhe. This one ro ḓo tou nyanga ri khou tou tshina roṱhe. Give me the power to hold on, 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 to hold on. Lord, I need the power to hold on, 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 to hold on. Give me the power, give me the power to hold on, to hold on, to hold on, to hold on. Give me the power. Hallelujah. Yeah. To hold on. To hold A ri muvhule zwanḓa ḓodzwa ri khou livhuwesa nga maanḓa ya zwavhuḓisa nga maanḓa u khou ima ima muḓodzwa u khou ri itela dzi show zwithu zwi khou tshimbila haleluya mara na muṅwe mufunzi o munna uyu thi ḓivhi nga nḓila ine a vhonala ngeo vhathuni Pastor Duncan a munna u a sapota zwino tani to takuwa vhathu vha ni vhone muḓinḓa wa mudzimu ngori ya o munna uyu ri mara tshilidzi tsha mudzimu zwi itisa zwiṅwevho ngoho mudzimu na musi a murathu ndi to ri havha muthu na mini zwoṱhe ngori ndi vhafunzi ndi tshilidzi tsha mudzimu na musi a murathu zwa serious wo ḓi tolela u ḓi to mara ngori ndi vhafunzi u ḓi tori vhafunzi ipfi ḽa mudzimu ḽi ri ṱhonifha ni vhaḓinḓa vha mudzimu. We appreciate you my brother ri khou livhuwa a vha sapote ngo ralo and o badela bvisa na tshelede always a huna show ine ni nga si mu vhone a u vha a hone every time ndi khou amba zwine nda vha ndi khou zwi vhona na henevho u a ita a tshi hosta hosta kana ndi tshanḓa ya tshanḓa vhuya ḽiṅwe ḓuvha in Jesus mighty name hallelujah ri khou livhuwa. Last year ho vha na that famous gospel star search. It was held at Coroni Hotel and someone emerged as a winner. His name is Thendo. Zwino omthanga uyu Leoy is in the house. So ndi khou ṱoḓa uri Leo kha ḓe ngeno murathu wanga. And I think he's a nurse by profession. Ndi vho nurse avha kha ndi siko kaka. A ni khou tou lidza na musi ni muṋe. Ni khou tou lidza thi. Okay, ni khou nṱomela a huna thaidzo. Ri khou livhuwesa nga maanḓa. Hai vha khou dzudzanya vho phuluso nga hafha. Ndi producer ndi vhone vho producer. Ndi vho MD. A thi zwe ndi khou amba MD na producer vhaṅwe vha ri zwi a thi ḓivhi. Ṱhamusi ini zwi ḓivha khwine. Ndi khou tswa na murathu wanga. Ndi khou tou ri vha vha khou ṱoma hafhaḽa na mini zwoṱhe. Zwino album i khou bva lini? A be no imba zwavhuḓi badi hangei kha ye end function. I khou bva lini album? I khou bva before the end of this month. Ah, wow. So ni encourage mini ṱhamusi muṅwe muthu ene a vha uri one thing for sure zwine nda nga zwi amba ndi si khou shavha tshithu ndi zwa uri star search na ṅwaha tshi khou vhuya. I'm encouraging you guys kha ri dzhenelele. Hu tou vha uri u amba ngoho ndi si khou vhuya nda nyaga u zwifha dzi a vhuya zwino hafha. Hafhaḽa dzi a vhuya nga maanḓa. Nga maanḓesa nga maanḓa. Zwino mara vhathu kha ri dzhenelele. Poster dzi ḓo bva hu si kale uri vhathu a ri dzhenele star search nga u tou na ini vho ṱavhanya ni fhedze yo phuluswa. Ai. Vho MD ndi zwa mini matsina na? Ai. Ndo pfi ndi ḓo vha rwana nga shothi ṋamusi, vha ḓo nḓivha zwavhuḓi. Yeah. Okay. Send. Oh, okay. Dza ḓalesa ndi mbili ya nyimbo ini ya ni imbi zwo ndi khou tamba zwo uri dza vhuya dza fhira ṱhanu ha ndi a zwi ḓivha a zwi itei kha ini. Mike uyu toisani. Oh, na mic stand. You are well equipped. U tshimbila na tshiṅwe na tshiṅwe. Zwino vhathu vha vha pfe tshipfi vhanna vho no imba hafha South Africa u khou amba Muthanga is one of them. Ndi mufuna nga maanḓa u ndzhenisa muyani. Zwi a dzhenelela. Ah, u tonga ri ndi muhulwanesa. Shavho vunḓa zwithu zwa vhibitsi. Re punch. U ḓo ḽida nga uyu. Thank you. Leo, and I am the winner of Gospel Star Search. Amen. Amen. He asked a question. If you want to join, please join. It was one of the most amazing experiences of my life. Like first of all, I didn't think I would win, but I am here. Amen. Amen. So I know this site is very odd, right? Usually when we have such events, you're not used to seeing a man with a guitar. Yeah. Sorry, amen. Amen. So, when I was invited to this show, right, I decided, Uri, I wanted to slow things down. Amen. I wanted to slow things down, and I wanted to have you guys sing with me. Is that okay? It's okay, right? So we're gonna try and sing songs that you are used to, but I want you guys to worship God. Amen. Beyond Wimbereri, beyond anything, I want you guys to worship. Like Richie Banga Mavoti, I want you guys to have experience and have had an encounter with God. Amen. Is that okay? Is that okay? Okay, so basically, you're my backing vocalist. Is that okay? Thank you. If you know it, sing. Morawa, Uribote, Uribote, Bote vamutenda, Vasirobe, Chabuchiracho, Murena, Murena, Funa shango zvika, Atikuvafa. Boluga, Boluga, Murena. Tshilidzi tshingafha. Oh, awo. Awo, awo, awo. Eh, hone vhutshilo, hone mulalo, hey, dzinani ḽavho, hone ya tshilidzi, hey, hone mulalo, dzinani ḽavho, tshena muṅwe, a u tshena muṅwe. Hey. Oh, oh, tshilidzi tshingafha. Oh, oh, oh. I'm gonna sing one more time until you believe it. Awutshena muṅwe, awu. Fana onabo. Awu. Tshilidzi tshingafha. Awu. We came here for you, Lord. There is no one else like you. 'Cause you're worthy of all the glory. You're worthy of all the praise. You're worthy. Lord, we came here for you. We came here for you. We came here for you. Oh, Lord. Come on, sing that with me. We came here for you, Lord. We came here for you, Lord. We came here for you, oh Lord. I can't hear you, Lord. We came here for you, oh, we came here for you, Lord. We came here for you, oh Lord. Muya wanga sendela, muya wanga sendela, muya wanga sendela. Tsini amore, muya wanga sendela, muya wanga sendela, muya wanga sendela. Ri khou tou imba sa tshivhidzo. Muya wanga. Hey. Kha nyimele yavho. Whatever the situation you're facing, He's right there for you. And He's ready to heal you. He's ready to deliver you. Thank you so much. Thank you so much, my brother. Wow. The presence of the Lord is in this place. Hallelujah. Yeah, Abondo, you are blessed, my brother. You are blessed. Thank you so much. Re khou livhuwesa. A ri mu rwele zwanḓa. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Re khou livhuwesa nga maanḓa. Nṋe ndi khou ṱoḓa luimbo luya lwe na lu recorda. You are about to do that. But it's fine. Are you for real? Okay. Can I grant you 3 minutes maximum? Okay. Okay. Amen. So there's a song that is about to be released. Ne? It's called Riadiwua. Amen. It's a song of gratitude. It's a very easy song. Amen. Can you please help me out, my brother? A very easy song, right? So it goes, Riadiwua, uyamuke twa mudedeji mupumuzi. And then the other part, hallelujah, rirubabone, hallelujah, riroshamone. Can we do it? Thank you. Riariwua muyamuke twa mudededzi mupfumudzi. Kha sing. Riariwua muyamuke twa mudededzi, yeah, mupfumudzi. Hallelujah, hallelujah. You're the one who's worthy of all the what we call talent. Yo ṱangana na nḓodzo. Zwi a ḓifha zwa vhukuma hezwiḽa zwithu. Just that we are running out of time, ladies and gentlemen. But thank you so much, my brother, Vho Bidela, khou livhuwesa nga maanḓa. Zwa zwino, ha vuliwa wa valiwa. Hoyu a ri vulela, u fanela u ri valela. Ladies and gentlemen, I'm going to take this moment and welcome Baba vhone vhaṋe. Mara hu na zwiṅwe zwithu zwine ṱhamusi ndo vhona vho Tshifhango hangei murahu. Na vho Khume. Hezwi zwithu muno khou ḓiwa kha ḓi tshila man. Ho muno no pfi Rofhiwa Manyaga. Nṋe ngavhe ndi na maanḓa University of Venda. Ndi vhaṅwe vha vhathu vhene ndo vha ndi tshi nga vha onara nṋe muthu. Thi ḓivhi zwa uri zwi khou pfalana. Mara hey, imagine Rofhiwa Manyaga o vhidzwa upfi dokotela. Hey, zwi nga lemela nyana. Mara Vho Tshifhango ha muna kha zwi tshimbile. Vho Thembi vha ri itele event ya vhuḓi hangei River View. Vho decorate ho naka. Na Vho Thembi vha hone namusi afha. Alumbi i hone hanefha namusi i khou ṱalela. To uri ho dzulwa murahu hangei. Vhone vhaṋe vha hone vho Alumbi afha. Zwino vha ḓo ita mushumo wavhuḓi, mara joke aside, Rofhiwa Manyaga deserves to be honored in a proper manner. Havhaḽa muthu university ri ḓo i ṅwalela marifhi hu si kale riṋe uri hai ho muthu hu na vhaṅwe vhaimbi vhene ro no ḓi vha vhonavho thi khou hana vha tshi khou ḓi vho no ḓi onariwa upfi ndi vho dokotela nyinyi, mara ndi khou amba uri kha gospel industry for me he's one of the best ene vha fanela u onariwa and very very humble. Ho muna wa tshila na vhathu vhathu vhashu o ḓi ṱukufhadza na mini zwoṱhe. Muṅwe muthu a ḓo ono imba no ono dzula goloini lengei kana khou sokou pfa uri mini, mara he has been here a khou vhonala a khou ima ima na mini zwoṱhe. So my brother Kotsimulu, we appreciate you. And then ladies and gentlemen, put your hands together as we welcome Khotsimuhulu Vho Rofhiwa, Mr. It's a Year End Function, Rofhiwa Manyaga. Hallelujah. A ri takure nga milenzhe, a ri khou vala zwino, thi ro vulisa zwezwi. So okay, ndi nṋe ndo vulaho, vho lengaho ndi nṋe ndo vulaho. So vha gai vha vhathu kana thendo ḓa na na tenda na ya havha vhathu kana vho to nthamba hafha na nṋe na vhaṱhannga a vho ngo mbadela, no mbadela vha kha ḓi nkolota. But I want to say zwi thomisa zwezwi na musi no thoma zwo zwo vhilingana vhathu zwi ndi khou zwi amba phanḓa vhathu ngori zwiṅwe nda ndi zwi a tshi vho tea u tou valavala hafha. Hoyu ndi muḓulu wanga, hoyu ndi ṅwananga, hoyu ndi muḓulu wanga. Habe ni ḓivhidza uri mini? Jis what? JCR Records. Okay. Zwino vhafunzi vha ri ni ḓe ni ite to every year. Vho ni fha kereke nga mahala, a ni nga badeli. Vha ni ḓe ni ḓo ni songo baiza, ne? Songo baiza, vha ni dzula. Songo baiza. Mara we are grateful. Vha tea u zwi guda vha tshi vhaṱuku uri zwi tshi ya phanḓa zwi songo ri khakhisa. Uri nga si to dzula ri khou zwi dzudzanya vho riṋe. Tshikolo ndo no, ha nṋe zwino thi nga kalai vhafunzi. Nṋe ndi ḓo tou fa ndi khou imba, nṋe. Nṋe a vha to ntendela, nṋe maiki ndi ḓo tou fa ndo u fara. Nṋe a nga ḓo vhuya vha na ḓuvha ḽine nda ḓo ri hei nṋe thi tsha imba, nṋe zwino ndi khou pfha uri no thi tsha imba, ha nṋe nga vha tou hangwa. Ha ngoho Mudzimu. Ai ni tshi vho mute. Vho dzuvha ḽa Sheroni vho nakesa Jesu u zwoṱhe zwine ra zwi shaya vho nakesa, vho nakesa. Vhonakesa, vhona, nakesa, vhonakesa, vhona, vhonakesa Jesu unga dzuvha. U wa ndeme Jesu, u wa ndeme u fhirisa musuku. A ri ḓo imbela nṱha futhi. Rimba dzuvha vhonela Sharoni Yesu. Vhona Jesu, vhona. U zwoṱhe zwine ra zwi shaya, zwoṱhe, zwoṱhe, vhone Murena. Vhone, vhonakesa Jesu, vhonakesa, vhonakesa Jesu, vhonakesa Jesu. Vha wa ndeme vhutshiloni hashu Murena mwana. Oh, fhirisa. Listen to you, Lord. Yeah, for we know, we know, we know. Jehovah, usihangwe Ngori moya wangane Enda Jehovah, usihangwe hangwe Arda sa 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 sa. I he needed me. Oh, he needed me. He needed me. Oh, he needed me. Oh, he needed me. Oh, he needed me. Oh, I walk through the valley. I fear no evil. He needed me. Oh, he needed me. Oh, he needed me. You alone are worthy. Whatever Hallelujah. Zwino ndi ḓo humbela vhafunzi kha vha ḓe vha ri valele mushumo wanga thabelo. Usibuluke. Hallelujah. Hallelujah. Before we pray, ndi khou nyaga uri ndi ambe hezwi ndi dzhiele nṱha muruṅwa wa ino nnḓu Bishop Makhabu. Ri khou pfa ri khou livhuwa nga maanḓa. I just want to say this. This is high time that we need to raise a generation that are ready to worship God. I will repeat this one. This is high time that we need to raise young men and women that are ready to worship God, whether there is somebody or there's nobody. Somebody who would stand and say, God is God, even when people are not there. Because we don't worship him because of people, but we worship him for who he is. Hallelujah. Want to thank God for this evening. Ri khou tama u livhuwa tshifhinga tshavhuḓi tshe ra vha natsho. It's like we can do it more often. Zwi nga ri nga dzula ri tshi zwi ita, because this is what we need to do as Christians. U dzula ri tshi luvha Yehova, ri milenzheni ya Yehova. Hallelujah. Let's give God a big hand of praise before I pray. Thank you, God. Vho Mangaka, ri khou livhuwa nga maanḓa when you are empowering these young people. I heard there is your son there, in there also your nephews are, they are here. Ri khou pfa ri khou livhuwa nga maanḓa to empower them and to impart this gift that you have and the anointing in you that you impart to the generation that are coming, that this could continue even when you are not there. Let's just pray in the name of Jesus. Let's raise our hand as we are going to pray. Dzinani ḽa Yesu, kha ri rabele. Dzinani ḽi mangadzaho ḽa Murena Yesu Kristo, Khotsi mukhethwa, Khotsi wa tshilidzi, Muṋe washu. Baba ri ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone matekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Muṋe washu Baba Ramaanḓa ri a zwi amba ra ri this is not enough. Murena Mudzimu wanga, as we walk to our different homes, we will be worshiping, oh Father, meditating on the worship that we have been doing this evening. In the mighty name of Jesus, Father, we don't have enough time that we can say it's enough to worship you. Father, we want to say this time, oh Father, we want to stop here, but we will continue to go on whenever we are going home. Nga dzina ḽi mangadzaho ḽa Murena Yesu Kristo, Father, bless everyone, Murena Mudzimu wanga, who has been part of this good night, a good time, oh Father, when we are sitting before your throne of grace. Nga dzina ḽi mangadzaho ḽa Murena Yesu Kristo, Father, I pray for the protection. Father, I pray for the travel mercies when they travel back home in the mighty name of Jesus. Muṋe washu Baba Ramaanḓa londota Murena Mudzimu wanga ṋayo dza vhana vhau hune vha tshimbila hone khotsi nga dzina ḽa Yesu wa Nazareta. Baba vho zwi amba Murena Mudzimu wanga uri vha ḓo vha na riṋe vhusiku na masiari. Dzinani ḽi mangadzaho ḽa Murena Yesu Kristo, we want to declare right now uri soga na banga zwi nga si ri ite tshithu. Muṋe washu Baba ri ḓo swika ro vhulungea nga dzina ḽi mangadzaho ḽa Murena Yesu Kristo. Tonda na muḓinḓa wau Murena Mudzimu wanga ene a khou ita mushumo hoyu Baba wa pfukisela Murena Mudzimu wanga vhuluvhi na vhurendi Murena Mudzimu wanga kha generation ino khou ḓa nga dzina ḽa Yesu wa Nazareta. Baba Ramaanḓa ri a livhuwesa nga hu sa fheliho. Somebody say amen. Amen. Let's give God a big hand, Robert. Thank you so much. Yo bva. A ri khou livhuwa. Usivhuluke. Thank you and God bless you.